Mayad nga adlaw, probinsya kang Antique. Kag para sa atin Antique News Break, masobra 400 ka mga kabalayan nagkakuryente sa probinsya kang Antique. Naglabot sa 453 ka mga kabalayan sa bilog nga Antique ang nakaagam kang kuryente sa madidaragan nga ginimplementar sa idalom kang Sirio Electrification Program concept kang National Electrification Administration o kung NEA. Suportado gid ni Governor Kajao ang nasambit nga programa paagi sa NEA kag Antique Electric Cooperative o kung Anteco. Sa tulad, ang Anteco mag-install ka mga poste kag mga pasilidad sa mga kabalayan sa 23 ka mga marayi nga mga komunidad sa probinsya kang Antique. Ang mga kabanwahanan nga nakaagam kang nasambit nga proyekto amo ang mga banwa kang Tobias Fernier, Hamtik, San Jose de Buena Vista, Sibalom, San Remigio, Bilison, Patnongon, Kulasi kag Sibaste. Suno kay NEA Deputy Administrator Engineer Ernesto Silvano tungod sa suporta ni Governor Kajao, ang Antique isara sa mga may pinakabahal nga SEP o Concept Allocation kang 2023. Sa mensahe ni Governor Kajao sa ceremonial switching kang NEA kag Anteco ang naging pahayag nga tana gid nagapati nga ang nasampit nga proyekto makabulig sa mga o kung makabulig gid sa pagdura kang insurhensya sa mga marayi nga lugar. Dugang pa ni Governor Kajao nga makabulig gid siya sa pagbukas kang bag-o nga oportunidad sa diya nga mga komunidad sa patag kang edukasyon kag ikaayong lawas. Kag sa dugang nga balita, Governor Kajao nagdonar kang pulo ka computer sets kag darwa ka projector sa eskwelahan kang Colonel Ruperto Abellon Senior Memorial School o kung CRAMS. Kung dumdumon si Governor Kajao, nagturo rin kang computer units o kung laptop units sa Maybato Elementary School kag Malandag Elementary School. Suno sa Governor Kajao, kaimaw si Vice Governor Edgar Dinosta kag mga mayors kag mga kabanwahanan sa probinsya kang Antique kag tanan nga mga opisyales magburuligay para sa ikamayad kang buwas damlag kag mga kabataan, maestra kag maestro kag sa bilog nga sektor kang edukasyon. Sa liwan, ako dyan si David Aragon para sa Antique News Break.